Kalau dalam bidang akidah, penguasa tentang akidah al-Asy'ariyah dengan al-Maturidiyah, yang kita katakan itu adalah akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang paling pakar spesialis dalam bidang ilmu akidah al-Asy'ariyah dengan al-Maturidiyah, Syekh Abdullah Al-Harari rahimahullahu ta'ala. Beliau yang paling banyak memperkenalkan kepada kita melalui tulisan-tulisan, karangan-karangan, artikel-artikel, majalah-majalah yang beliau isi, atau karangan-karangan yang beliau karang, yang paling banyak memperkenalkan kepada kita tentang akidah tasbih dan tajsid, dan juga tentang penyelewengan, atau juga dengan akidah yang memerangkap, akidah yang kita sebut dengan, yang mereka katakan dengan akidah salafi. Ulama yang paling banyak mencungkil, ulama yang paling banyak mengkritik, ulama yang paling banyak memprotes tentang akidah tasbih dengan tajsim, akidah Wahabi, itu adalah Syekh Abdullah Harari. Makanya di dunia ini tidak ada ulama atau tidak ada makhluk yang paling dibenci oleh mereka, sehingga dengan anak buah buatan itu dikatakan sebagai kumpulan Al-Ahbash. Itu sebagai luahan rasa geram dan benci mereka kepada Syekh Abdullah Al-Harari. Kalau dikatakan mereka ekstrim, tidak, itu bukan ekstrim, dalam rangka untuk menyelamatkan akidah umat. Beliau atau kebenaran senantiasa selalu dengan beliau. Beliau hafiz Al-Quran, hafal benaran, hafal dan memahami. Kemudian yang kedua, hafal kutubus sittah, yang saya baca tentang beliau dan juga daripada murid-murid beliau. Beliau menghafal kutubus sittah atau Bukhari Muslim itu masih dalam usia masih awal lagi. Beliau yang menjabat Syekh Al-Albani, Bani, kamu tidak hafal dalam 5-6 hadis dengan sanad yang bersambung sampai kepada Rasulullah SAW. Jadi kalau seandainya di dunia ini, untuk yang sezaman dengan kita, beliau sudah meninggal dunia, untuk 30 tahun terakhir yang layak untuk dikatakan pakar dalam bidang akidah Asy'ariyah dan Maturidiyah, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, insyaallah beliau pada urutan pada barisan yang pertama. Kalau kita inginkan, atau kalau kita ingin mengatakan di antara daripada ulama yang zuhud dan wara, pun juga beliau pun juga pada urutan yang pertama. Tapi orang yang tidak mengenal beliau, hanya kenalnya dengan Ahbash atau dengan penampilan sebagian daripada kawan-kawan kita yang nampak kelihatan garang. Garang kenapa? Kita kalau pada tengok benda muka, kita tidak boleh santai. Nabi kita pun muka berubah. Jadi misalnya seperti saudara kita Syafiq atau saudara kita Asmizan, Zamiha atau siapa-siapa, kalau pada itu berbicara tentang akidah, kalau mereka berbicara dengan emosinya, itu sangat-sangat bijak dan betul. Kenapa? Sebab ini keselamatan umat, ini akidah umat. Tak boleh dengan kita diperangkap dengan pahaman-pahaman Salafi atau juga dengan Wahabi yang memperangkap, yang menunjukkan, yang seolah-olahnya kita tidak ada ulama yang mahir, tidak ada ulama yang paham, tidak ada ulama yang mengerti, yang dengan kita baru saja kenal agama dengan perantara mereka. Tidak, ini generasi demi generasi bersambung ulama hufaz, ahli tafsir, ahli hadis, ahli fikih, keilmuan tak payah dengan supaya keilmuan Al-Imam An-Nawawi, Al-Imam As-Suyuti, Al-Imam As-Sakhawi, Al-Imam Al-Qustulani, Al-Asy'arani, Al-Hafiz Al-Mizzi, Al-Hafiz Al-Iraqi. Cukup dengan keilmuan ulama Nusantara kita sahaja. Itu dikatakan Syekh Asy'ad Al-Banjari menguasai sejumlah tidak kurang daripada 30 disiplin bidang ilmu. Ilmu yang kita tidak pernah mempelajari, itu mereka pelajari 25 tahun namanya mengaji di Mekah dengan ulama-ulama besar. Takkan yang dididik oleh ulama-ulama Rabbani, ulama-ulama besar, tak mengerti tentang akidah yang sebenarnya. Baru kita paham tentang akidah dengan akidah taslis, dengan akidah yang 3 serangkai, tauhid al-asma wa sifat, tauhid uluhiyah dengan tauhid ar-rububiyah. Sementara akidah yang dibawa oleh silsilah keturunan atau cucu daripada Al-Imam As-Sahabiyul Jalil Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari. Al-Asy'ari itu nisbah kepada Abu Musa Al-Asy'ari yang berdasarkan daripada keturunannya Yaman, yang kita sanjung dan puji di antara daripada sanjungan